tu ai. Nyo harus awak yakin lo, eh. Yo, inyo nan paham dulu, Nek. Kalau Pak dari sia, Pak apo ko? Oh, awak dari Mutiak ni kan, dari kampuang awak, dari Lalak ni. Di Pasaman. Awak lamo lo di Pasaman, kan. Urang ko, ke panuah ni, jo ayah sini untuak lamo lo awak tu. Baraja? So, Simel kenek-kenek, Simel tu kau nak antah? Oh, nan tu. Oh, lah, nan, oh. Ma, nah, di kampuang ko baru 2 tahun, 3 tahun ko lah baru. Simel tu tahun 89 lai tu. Eh, kalau model-model ko, sia bantuak anak Pak nan bisa manaruihan? Anu, ko tidaknyo ko nan apo? Nan, ko nan tigo ko nyo tu. Nyo kuliah kini di Padang. Juo anak sikolah, ko nyo lah pamalai. Lah kuliah tu urang tu kan lah agak pokok lah pamalai tu. Nyo kunci urang-urang dukun-dukun di kampuang ko kan, urang tu. Kalau nak sikolah ka, lah masuak ka daerah pesantren kon maju tu nyo lah malai tu kan. Iyo. Cak rumah sakik je nyo banyak carito tu. Iyo, kalau rumah sakik kan gadang, Pak, kalau operasi tu gadang bayar. Gadang lah. Kalau apo ko kan mancaliaknyo dari ayam, cuman modal ayam, atau iyo, itu. Lalai gulai secukupnyo. Ndak bara lah modal, eh. Tapi kalau urang tu kan. Atau si anu kini masih di Mudiak je tu? Yo, Diak. Iyo. Nyo je rumah ni.